من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. Таханлера вай хьехам хир бу. Вайх массарех хьакхалуш бац иза. Делахь ца дийча ца долуш хӀума ду иза, бисинчаьрга само яйтарна дуьхьа. Вай хьехам хир бу сизаьрга узучаьрга. Дика белхаш ду хьоьгахь, ламаз до ахь, Къуръан доьшу ахь, ма ша АллахӀ, сагӀанаш доху ахь, марха а кхобу ахь, Дела хьехош, Цунна Ӏибадат деш, АллахӀан динах тасавелла ву хьо. Амма халахеташ делахь, цхьа Ӏеса къа ду-кх хьоьгахь, АллахӀан хьалха ахь лелош. И хӀун къа ду? Сизаьрга озар ду-кх. Цхьа а шеко йоцуш къа ду иза. АллахӀа хьарам хӀуманаш нахана билгалдинчу хенахь аьлла, боьха вон хӀуманаш царна хьарам дина. Массо а вон хӀума хьарам ду. Юург и елахь, молуш ерг и елахь, ахь лелош йолу хӀума и елахь, ша мел долу боьха вон хӀуманаш хьарам ду. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Зенехь дерг ма де хьайна а, я кхечунна а». Вуьшта аьлча, адаман мегаш дац шен дегӀан зе дан а, я кхечун зе дан а. Шеко ма яц сизаьрга ийзаро зе деш хиларх. Могушаллина а, дегӀанна а, пехашна а, цӀийна а, массо а цамгаршна бахьана ду-кх иза. Муххале и сизаьрга озар бахьана долуш гучуьйруш йолу цамгарийн дукхалла бӀенга хьалакхаьчна-кх. ШозлагӀа, деккъа цхьана дегӀан могушаллина зе дина ца Ӏаш, хьайн ахчанна зе деш ма ду иза. Оцуьнгахь ахча хӀаллакдар ма ду. Пайхамара, Ӏалайхиссалам, хьарамчу некъа тӀехь ахча хӀаллакдар хьарам ма дина. ХӀора дийнахь доьшу вай хеза вайна баларшах лаьцна. Цхьадолу адамаш далар бахьана хьо хьаьжча, туберкулез бахьана хуьлу иза, я цӀийнан цамгар хуьлу иза, я пехийна цӀе ца йоккху лазар, я пехашна хьуха кхетар, я уьш йоцурш муьлхха адам дуьсуш йолу цамгарш, миллионашкахь адамаш ду-кх цхьана шара чохь тонка бахьана долуш леш. Шайн даьхний хӀаллакдина, шайн могушаллаш хӀаллакйина, гонаха болчарна зулам деш. Ахь сизаьрга узучу хенахь хьайна гонаха болчарна зе ма до ахь. ولا تقتلوا أنفسكم. Ахь хӀора мел узуш йолчу сигаьркица хьайн дегӀ дерна бахьана деш ма ву хьо. Хьайн дахарна хан яцъеш. ХӀора сигаьрко хьан дахарна цхьа кӀеззиг хан яцйо бохуш дуьйцу, тӀаккха ойла ехьа, дийнахь цхьа пачка узучеран хьал муха хир ду. Цхьаболу марха кхобуш болу нах, маьркӀажа ламазан азан даллалц са ца толуш, шайн доьзалца охьа а хевшина, АллахӀе доӀа деш, хурманца марха дастарна метта, сиха цхьана хӀуманца марха а достий, чуьра ара а волий, сигаьрка оза хӀутту иза. И хӀун цамгар ю ахь хьайн дегӀ шена чу дожийнарг? И хӀун вон амал ю ахь хьайн дегӀан марзийнарг? Иштта оцу сигаьрко маьждиг чу вахарх вухаваьккхина и, нахана зе деш, цунах йогӀуш йолу боьха хьожа бахьана долуш, цо олу: «Ламаз сайн чохь до ас». Шен берашна зе деш, чуьрачарна зе деш, шен дегӀана, шен могушаллина боьха хьожа яржорца, шена гонаха болчарна зе деш. Цхьа пайда алахьа соьга оцу сигаьркехь болу. Ахь ма алалахь соьга сагатдалуш узу ас, даьсса къамел ду иза. И сигаьрка узуш воцучуьнца цхьа а хӀума дуй цуьнца? АлхьамдулиллахӀ, могуш-маьрша дика вехаш ву иза, могушалла дика ю цуьнан, амма хьо, хьайн дегӀ оцу цамгарна, оцу унна чу дигна, и хьайгара дӀадаккха ницкъ ца кхочуш волу, тахана дуьйна вайна лаьа ахь и сигаьрка озар Ӏаддита. Массо а хӀокху хьехаме ладугӀуш волчо шен дегӀехь сацам бойла, хӀинца маса даьлла вайна, кхана хӀара хан хиллалц сигаьрка ца узуш Ӏа, 24 сахьт чохь. Кехат яздехьа соьга, ахь алахь: «АллахӀан къинхетамца тахана дуьйна дӀаволавелла сигаьрка йитина ас». Юьхьиг чӀогӀа хала яра цуьнан, делахь АллахӀа атта дира суна иза. Оцу юьхьигца сигаьрка озар хадам болуш дитира ас. Суна лаьа тахана дуьйна хьо дӀаволавала. Кхайкхархочо кхойкху: хӀай дика дан луург, тӀеверза диканна. ХӀай вон дан луург, вухавала вочух. Вон болх лууш верг социйла. Хьуна моьтту, и дийнахь хьарам ю, буьйсанна хьанал хуьлу. Хьан аьлла иза? Сигаьрка дийнахь а, буса а хьарам ю. Марха долчунна а, доцчунна а даиман хьарам ю иза. Муха юьту ахь иза Ӏад цхьадолу сахьташна марха кхабарна дуьхьа? Юха цул тӀаьхьа сиха марха а достий, сигаьрка узу ахь. АллахӀа хьайна иштта хьанал дина моьттуш ву хьо? Хьарам ма ду иза. Ахча хӀаллакдар а, хьайн могушалла хӀаллакъяр а, хьайн дегӀ дер а, и боьха вон хӀума хьарам ду шадерг. Ӏелам нехан барт хилла хьарам хӀуманаш ду уьш. Къуръанан а, суннатан а шарӀо тӀенисвеш дерг ма ду иза. Цул тӀаьхьа хӀун бехказло ю хьуна, хӀай АллахӀан лай? АллахӀан герга хила лаьий хьуна? АллахӀе тоба де, дерриге а хьан къинош АллахӀа дикане хуьйцур ду хьан. Маса шо ду хьо сизерка узуш волу? 20 шо, 30 шо. И дерриге а къинош дикане хуьйцур ду-кх хьан. Тахана хьуна хьайн накъост сигарка узуш гахь, ахь ала цуьнга: «Оха сацам бина тахана сигарка ца оза, АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна». Цо жоп луш эр ду хьоьга: «Кхана узур ю вай ала гӀерта хьо?» «ХӀан-хӀа, тахана дуьйна хӀора дийнахь ас эр ду хьоьга тахана, АллахӀан пурбанца хадам болуш хьоьга и сигарка йитийтар дуьхьа». 24 сахьт чохь ца узуш Ӏан ницкъ кхочург шен дисинчу дахарехь ца узуш Ӏан ницкъ кхочуш ву. АллахӀа йитарна тӀехь гӀо дойла шуна, АллахӀа Ӏалаш дойла шу. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.